Shanghai Festival se tawdabana fagani habagi oiba athing bama lakpase masi ekoi support togam thoi masi ekoi saugat habani kokomi karigino haba taragadi ekoi kokomi amati ekoi gi chaminariba civil society organization na haugi ba tharmi 2023 dagi iram damsida yam tamthiba adugumba irang ase masi losinanaba amadi hujik irang sina maram oraganda IDP mayam khak hujik si tongan relief camp da lising humfu hena mkhoi hujik tungi asama da mkhoi khunda hanjilakani aduga nongmati tangdu leitaba punchi ama khok oirakani habigi asada mkhoi singje leijaba aduga masi leibasigi manungda adu gamena hagiba wangaktaba aduga community shorakana maram oraga aikoigi asa uraktabadagi relief camp manungda leiba IDP khradi masa mathanda suicide toroga sihiba nakiba ekoi mayam loi khaminare uminare ado masigi maraksida ekoina thamjani madi IDP sina December tha asibaugi manungdadi ayamo khungjilagani haba asari jaba aduga mori amadi Chusampur Kangpopi Mobungsu December ki matung doi moi tat tan khungjilagani asam yam nungai lei jaba haitare adi ikhang khangudana hariba government ga laingak ka aikoigi yanaki bo hom mayam si na thairaga namsillaga ochi malemgi miyamda aikoigi iramdam si santi hanjelakle pisla ai haiba amakak utnanabagi oiba agenda amakak ta haiba tare oi chume aikoi Shanghai Festival si tawbasi yamna aikoi matam pharingai matam aduga IDP singi awaba iram sida oiriba phibam satra sing aikoi aya yauna chinkukina ko terrorist kanguna tamthina khatpa amadi hojik su mioi kaya ama thiba khangna leiriba aduga karam matam da halakani na haloi haiba ngamdaba tangdu leita daba yamna ninglik lawwa area asida aikoi Shanghai Festival si adugi budi masina aikoi state na Shanghai Festival je hena malemda hena popularize onana honaba aduga aikoi gi iramdam si tongan bakanglu fruit mayam leibani masi not culture mayam se expose oroga aikoi gi malemgi miyam da masi tourism de hena promote tongna ba hona ba masi na aikoi simit londa hena aikoi gi sok thraba similon phagana hona sugumba mayam singsi aikoi irang si leitringai amadi irang si leiragasu laingakna matam sana hagibo wadunga aga thabu oina tamna pangthok piraga masina aikoi gi IDP sing mayum kai da hanjendana national highway chapa yadaba mayam si mathang free ohendana solution se luisilagadi Shanghai Festival toba kasu kaideba sigi mayam se loina hingoi ifun thamaganda hoji leiba laingakna masi pot mayam ji namsil thamaganda ngasai Shanghai Festival lomda hena mai unsilakpasida IDP singina khama ngamaktaba haitare mogi thamoida khama ngamaktabadagi makhoi singje hainarba haunarba throktana hoji makhoi khulaw lawlokneba sima tamsida kokominasu aikoi makoina phangaiba khongthangsi asumba khongthangne haibago loina laingakna sapsana leipaki amadi IDP singi ihunji khangakanda athu matamda thabo oina onthoknabo honabiyo aduna tana sumna phusapuda tarunabagi potama laagadi kokomi amadi leba miyamna Shanghai Festival se aikoi boycott tawgani aduga masida Manipurda leiba tungan ba aikoi loop amadi leiba miyamnasu aikoi masi tawhom thoina haina khaloganda aikoi masi amatona sanghiminabam sangi haijaba tare aikoi masi aikoi mamangda aikoi mayamsu aikoi hojik Manipur miyamgi sentiment leini kaino hojik aikoi kanasu Manipur miyamgi mrakta Shanghai Festival toro haibidi nungaiba kisu phawmoi khali maramdi jirida jogadhoda kha tare nipan da taibung panu karino khangjariba apikpa angang amadi nomagi jibika oragi hingjariba ima event kaya amaka tamthina khathiba tawkhiba mayamdugi mamitigi mapita da miyam mayam leiriba sugum mayam se aikoi uba khangmodai aduna sugumba leiba mayam si aikoi gi leiriba laingak na masi sentiment ji khangbigadabani tawbigadabani aduga loyana aikoi Shanghai Festival se miyam gi sentiment to ubiraga handokhigadabani aduga loyana laingak na thamgiba thajaba mayam do December thawgi manungda leiriba IDP sing lising humbuena mayum makai khadoga tonga ba relief camp da lei mayam se masi hanjinna bagi thabak pakhagidabani haigi laingak na pigi thajaba tungila mori amadi Chuchampur amadi Kangpok bebese aduk mate aikoi Manipur gi miyam gi damak yamna maru oiba jaga abani aduga IDP singi thamodasu yamna masi masagi
ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯕꯨꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯊꯝꯖꯩ